Les deux petites filles aux nattes blondes couraient, marchaient, se reposaient. Cela faisait bien des heures qu'elles sillonnaient entre les arbres et les rochers, entre la terre et les lacs, entre les nuages et la pluie, des heures qu'elles étaient perdues, arrivées là au petit matin, sous la promesse d'une journée paradisiaque avec leurs parents. Un pique-nique suivi d'une partie de cache-cache qui n'avait que trop duré. La plus petite, Rebecca, 9 petites années, au compteur, geignait. Les larmes baignaient ses joues, coulaient, tombaient sur le sol. La plus grande, Sophia, 10 ans, la consolait du mieux qu'elle pouvait. C'est qu'elle aussi avait peur, elle voulait aussi rentrer. Elle aussi voulait chialer, mais elle ne pouvait décidément pas se permettre se laisser aller, salutaire pour les nerfs. Elle devait être forte et protéger sa sœur de la forêt et de la folie. 1, 2, 3, 4... Sophia se souvenait, tout en enlaçant sa petite sœur, de la voix de son père. Il comptait, et elle courait. Vite, un arbre. Vite, un rocher. Vite, un buisson touffu. Cachons-nous. Cachez-vous. Sophia se souvenait. 1 minute, 10 minutes, le silence. Les rires chuchotés de Rebecca. Elle l'avait suivi. Puis le temps qui s'écoulait. Papa qui ne revenait pas. Rebecca qui se souvenait. Le soleil qui brillait. Le soleil qui se cachait. La pluie qui tombait. Et aucun appel. Pas de père, pas de mère. Le silence. Le soir est tombé, la nuit posait son manteau sur la gigantesque forêt. La demeure des monstres et des cauchemars. Les petites filles aux nattes blondes, vêtues d'un gilet de laine, ne bougeaient pas, frigorifiées. Elles espéraient, elles criaient « Papa, papa, maman, maman !» Mais seuls quelques piaillements, quelques grognements, quelques brises de vent leur répondaient. Plus de papa, plus de maman, seule, glacée, apeurée. Seule, Rebecca avait fini de pleurer, trop fatiguée, trop apeurée. Ne voulait pas attirer les monstres, ne voulait pas attirer qui que ce soit, sauf papa. Papa qui ne revenait pas. Sophia écoutait, regardait autour d'elle, les arbres immenses, colosses de bois et de feuilles, immenses colosses de vie et de peur. Leurs branches dansaient, ondulaient, vivaient, serrant un peu plus sa sœur contre elle. Elle réfléchissait. Il leur fallait retrouver la route. Oui, la route. Et après, on les ramènerait chez elle. Allez, viens Rebecca. Mais on est déjà passé par là. Je sais. L'arbre aux 2 troncs, l'arbre sans feuilles, l'arbre qui trônait fièrement dans sa forêt, dans son antre, le roi, le monstre. Au milieu de ces 2 troncs, un trou noir, profond, un trou qui ne demandait qu'à happer les petites filles aux nattes blondes. Rebecca regardait le trou, regardait sa sœur. Les pleurs et la peur ne tardèrent pas à arriver. L'arbre voulait les manger, les dévorer, les éliminer de la terre. Que faisait-elle là, d'abord, ces 2 petites filles aux nattes blondes? Elles repartirent à droite, l'arbre, à gauche, l'arbre, devant, derrière, l'arbre, peu importe quelle direction prenait-elle, l'arbre était là, encore et toujours. Sophia, plus d'assurance, plus de barrières, elle s'agenouilla là, dans la terre mouillée, boueuse, et enfin, elle se laissa aller. Elle pleura et pleura encore. Rebecca l'enlaça. Et il pleura aussi. Les petites filles aux nattes blondes étaient allées au bout. Elles ne voulaient plus avancer, plus rentrer, plus espérer. Le trou de l'arbre rougeoya, vibra, appela. Les 2 petites filles le regardèrent. Était-ce une promesse de chaleur, de réconfort? Peu importait. Elles regardèrent et se regardèrent. Un acquiescement, un pacte. Oui, allons-y. Le tronc s'ouvrit, le bois craqua.
Les branches dansèrent au-dessus d'elle, danse de la joie ou danse funèbre, peu importait. C'était fini, la forêt avait gagné. Les deux petites filles aux nattes blondes avançaient vers l'arbre roi. Elles s'agenouillèrent devant le trou, englouties. Plus de petites filles aux nattes blondes dans la forêt, plus de pleurs, plus de peur, plus de froid. La nuit, le vent et les feuilles, la forêt redevint silencieuse et majestueuse.